Cibuku cha Ndandidilo. Sura 25 Ciwa cha Ibrahima. Ibrahima balombele ni wakongwe bane badina aketura. Babele banashe bane bakwe. Azirani, Ayokshani, Amedani, Amidiani, Aishbaki na Ashuwa. Ayokshani babeleshe. Asheba na Dedani. Mibeleko ja Dedani ja Adiji. Ashina Shuri, ashina Letushi, na ashina Leumi. Banashe ba Mediani ba Adiji. Aefa, Aferi, Hanoki, Abida ni Ailda. Jile jorejo jadiji mibeleko ja ketura. Ibrahima wale shela Izaki yore ya wakwete. Nambo kwa wana shamarudila gao, gagadi asha kongo wakonegana nao, wabele mituka. Ni adishiwela umi, watu mire kweta dikangane na Izaki, kushilambo shakungo bokodiuwa. Pele, Ibrahima wala mile yaka, dishila ni makuminrana gawidi kuiranrano. Sentu stenta isinku. Wawile ni ushekulu wambone. Ni wala mile yaka yejinji nnobe. Wabite kuja kwa wanganya na shimakolo wao. Isaki na Ismaila wanashe wao, warishile kumbanga jakuma kipela. Paku wandishila kumamureni. Mugunda wa Efroni mwaneshe juanume juazo wari naiti. Mugunda wanakuruma ga Ibrahima washinaiti. Kwa diji kwele, Ibrahima na Sara wankwao kwa warishile. Pawawila Ibrahima nungu wabele uvila Izaki mwana gwao. Izaki watama gaba kubandikana ni malo gadine deshirima wewala wakulama ni kumona.